Live! Klappt et? Sinn ech live? Héiert der mech? Gesitt der mech? Hallihallo? De Jérôme ass nees do. Nee, hunn ech eppes falsch gemaach? Ah nee, hei ass d'Foto. An den Toun? Ah jo, Toun ass och do. Wien ass dann am Chat? D'Sarah! Nachid! Salut! Maja, da maan ech d'Kamera un. Kamera, een, zwee, dräi, 4. Hei sinn ech, de Jérôme. Bon, also dir léif Leit, wat fir en Dag ass dann haut? De fënnefte Juni 2020, et ass 9 Auer, Freides owes. An häerzlech wëllkomm hei a mengem Videochat. An do fänke mer direkt u mat der Foto. Weess ee wou dat ass? Wou si mer haut? Wat fir e Gebai ass dat? Wat fir eng Persoun gesitt der do op der Foto? Do, do op der Foto. Ween ass dat? Waart Dir schonn eng Kéier an deem Gebai, léif Leit? Jo, ween wëll eppes soen? Moie Michèle, jo et klappt, merci. Salut Gisèle, moie Mola. Den Toun ass excellent, den Toun ass gutt. Larsol, Olga, salut, merci, merci, datt der net vergiess hutt. Freides owes ass net evident. Schonn 10 Leit déi kucken, super. Ela, d'Sarah weess wou dat ass, eieiei, direkt. Sarah, waars du schonn eng Kéier an deem Gebai? Jo. Wee vun iech war schonn eng Kéier do an deem Gebai? Keen? Sou. Jo, keen do? Ech e bësse Saachen nach astellen. Wat schreift der dann am Chat? Dat ass Olga, Moien. Jo, Sarah schreift, ech gesinn de Jérôme. De Jérôme a mat enger Bananneposch. Wéi nennt een dat am Frankräich oder op Franséisch? Ech hat tatsächlech ëmmer, lo hunn ech mech verroden, jo ech sinn dat. An ech hat tatsächlech ëmmer esou eng Bananneposch, wéi d'Sarah dat nennt. Ech weess elo net, wéi een dat op Franséisch nennt, Englesch. An dat war super praktesch, well dann hat een ëmmer alles direkt dobäi, d'Schlësselen, d'Pabeieren, d'Suen. An déi Foto do, déi ass aus dem Joer 2015, scho méi laang hier. A mär sinn dann ëmmer mat de Klassen Mat de Schüler vun der Ville de Luxembourg si mir dann den Theater besiche gaang. An deen Theater, deen heescht tatsächlech Grand Théâtre de la Ville de Luxembourg. A wat schreift der mer da Schéins? Um Glacis, jo. Ass dat de Glacis? Ech verwiessele ëmmer Knuedler, Plëss an de Glacis. D'Michèle schreift, Net ech, net mech, net ech. Also Michèle, du waars nach net do. Am Franséischen nennt een déi Posch une banane. An am Englesche schreift d'Michèle a codpiece oder codpiece, ech weess elo net, wéi een dat ausschwätzt. Bon, elo ee Momentchen, ech mengen, ech muss just kuerz en Nueschnappech siche goen. Ee Momentchen, wann ech gleeft. Klappt alles mam Toun, mam Video? Well ech hunn hei e Message, dass eppes net géing goen. Mee et schéngt awer alles am Moment ze goen. Hei sinn ech nees, hei sinn ech nees. Wat schreift en da, wat geet net? Skipped frames, hm, net sou gutt dat. Bon, da maan ech mol erëm d'Kamera un, Webcam, sou. Jo, wat schreift do nach een? Sarah schreift, Ech ginn an den Theater fir Danzspektakelen ze kucken. Ok, ech gi gär dohinner. Du muss OP kucken, dat ass e Witz. Lars Solfred, Huet déi Bananneposch vill Suen? Nee. Ech hunn ni vill Sue bei mer. Ech hunn meng Visaskaart. Ja, an do ass och e Limit drop. Also ech hunn ni vill Sue bei mer. Ech kafen och ni vill. Ech hat iergendswann verstan, datt ech elo net vill Suen hunn an datt ech dann eben och net vill Suen ausginn. Et gewinnt ee sech drun, you get used to it. Mee ech ka mech awer elo net beschwéieren, also ech kann ëmmer de Cactus goen, ech kann ëmmer an de Supermarché goen. Iessen an drénken, do hat ech ni Problem. Mee esou Luxusartikelen, nee, dat huet eben net geklappt an dësem Liewen. Vläicht am nächste Liewen, wee weess. Bon, also da kucke mer den, wéi heescht dat scho méi, de Wikipedia-Artikel, hunn ech deen ugemaach, jo. Sou, dat ass den Theater vu baussen an deen heescht dann Grand Théâtre de la Ville de Luxembourg. Dat ass de groussen Theater vun der Stad Lëtzebuerg. E läit beim Rond-point Robert Schuman. Gesäi mer do eng Foto? Nee. Stad Lëtzebuerg, ass do eng Foto? Jo, dat ass Hôtel de Ville. Jo, hei ass dann d'Entrée, do gitt der eran. Ganz schéint Gebai. Den Theater gouf an de Joren 1960 bis 1964 no de Pläng, d'après les plans, vum franséischen Architekt Alain Bourbonnais gebaut a gouf ageweit, a été inauguré, de 15 Abrëll 1964 feierlech. Dans le cadre d'une fête. Vun 99 bis 2003 goufe Vergréisserungs a Renovéierungsaarbechten no de Pläng an ënner der Leedung vun der Gerling and Arendt Planungsgesellschaft mbH vu Berlin ausgefouert, ont été exécutés ces travaux. Den Theater huet de 26 September 2003 seng Dieren erëm opgemaach. Opened its doors again. De Grand Théâtre de la Ville de Luxembourg ass Member vun der Fédération luxembourgeoise des théâtres professionnels. Tada! Huet een eng Fro? Huet een eng Fro? Sarah freet, Et gëtt och eng Brasserie? Jo, jo, also hei kann een och eppes drénken an dann do riets geet et an de Sall eran. An virum Theater, also do hei op der jo hei op der rietser Säit, do ass och e klenge Restaurant. Dann hu mer d'Nimm vum Theater, d'Direkteren, d'Literatur zum Thema an dem Spaweck. Hei hutt der d'Nimm vun den Direkteren, d'Literatur zum Thema mat zwéin A am Moment. An Dir hutt och d'Websäit vun den Theatere vun der Stad Lëtzebuerg. Net ganz vill Informatiounen, muss ech soen, dat ass e bëssen enttäuschend op dem Wikipedia. An do gesitt der da just elo mech, he? An ech sinn do ganz alleng. Elo, et ass kee Mënsch, dee mech kucke kënnt, nolauschtere kënnt, ausser, ausser, ween ass do? Ween ass mech kucke komm? Hey, wou gesinn ech dat elo? Do, do ass en. Sou, de Banannejupp ass do. Mee ech hu mer geduecht, 't ass awer e bëssen traureg, wann ech do alleng op där grousser Bühn do stinn, he? Alleng mam Banannejupp. An dofir hunn ech de Banannejupp gefrot, Banannejupp, kanns du wann ech glift deng Frënn an deng Famill invitéieren, fir datt ech hei net esou alleng mat dir an deem risegroussen Theater sinn. D'Leit solle wëssen, he, datt mir eng grouss Community sinn, eng grouss Famill. An heen huet dann all seng Frënn aus dem Bananneland geruff an déi sinn och all komm. A probéieren ech, hoffentlech klappt et elo, 3, 2, Eent. Voilà. Dance! Boogie Wonderland! Dat sinn all dem Banannejupp an dem Banannejoss seng Frënn. A si sinn all komm, fir mat eis zesummen hei op der grousser Bühn vum Theater ze danzen an ze sangen an ze sprangen a gutt Laun, dat ass wichteg, gutt Laun. Hei do ass awer een, dee spréngt net ewéi déi aner. Sou, a lo maan ech dat erëm ewech. 3, 2, 1. An ass de Banannejupp nach ganz eleng. An zu deem soen ech awer och elo, Banannejupp, wann ech gleeft, looss eis nach e bëssen eleng schaffen. Voilà. An England, no longer listless seet, une banane ass e bumbag. Michèle freet, Spaweck, dat ass e Wuert fir e Web. A Spaweck, Spaweck ass the web of a spider, c'est une toile d'araignée. An am Franséische gëtt jo och vun Toile gesot fir den Internet. Spaweck also ass en Ausdrock fir Internet. An Michèle seet, Hei an Amerika nenne mer dat och the funny pack, the fanny pack. Ech gesinn, dat interesséiert Iech méi wéi dee ganze Rescht. Dat ass e schéint Gebai an ech mengen, do ass och eng Plaz, déi ass reservéiert fir de Grand-Duc. Ech maache mol, wéi geet dat scho méi? Oh Mamm, ech sinn, oh Mamm, ech hunn hei scho laang net méi eppes ausgemaach. Sou, jo, do, jo, dee gesäit een och net esou gutt, dat ass däischter. Mee ech mengen hei uewen do, do ass d'Plaz fir de Grand-Duc, wann hie wëll kommen. Mee well hien net dacks do ass, hu si iergendswéi do Apparat oder Technik higestallt, mengen ech emol. Also et ass och scho e puer Méint hier, datt ech fir d'lescht do war, d'lescht Joer mengen ech. Dat ass ëmmer erëm interessant, och fir d'Kulissen am Hannergrond, also impressionant. Seigneur Wang freet mech, wat ass de Pluriel vun Datum? Seigneur Wang, dat soen ech der direkt. An zwar gi mer dann hei an den LOD kucken. Wéi geet dat scho méi do? Datum. Datum Substantiv, Datumen oder Datumer am LOD.lu. Dance Boogie Wonderland. Jo, a wat hat ech hei nach? Ah, dat sinn nach Fotoen vum Grand Théâtre Luxembourg. Events in Luxembourg. Ech mengen, ech hätt dat och hei fonnt. Jo, hei ass vu baussen. An ech mengen hei riets, do ass déi Brasserie. An dann hutt der hei, dat ass och eng schéi Foto. Gesäit een et besser nach. Hei mat der Entrée, Sortie an hei ass och d'Entrée an d'Sortie. An do och hei uewen. Wonnerschéin. Jo, déi léif Leit. Events in Luxembourg. Ech maan iech mol hei de Link an de Videochat, da kënnt der iech dat ukucken. Bon, am Moment ass alles cancelled, he? Hei steet awer eppes fir de 16. Danse, danse. Naja. Wat hu se dann nach vu Fotoen? Ech weess net, ob ech déi däerf weisen. Jo, dat ass ënnert der Bühn, he? Arrière-scène avec le monte-charge oder hannert der Bühn. Da kommen d'Saachen esou erop. Schonn impressionant. Jo, an dat hei ass jo uewen de Plafong mat all de Luuten an de Panneauen, déi erop an erof ginn. Do ass dann d'Publikum. Proscenium heescht dat. An dat do ass en, en aneren, dat ass dee, si hunn nach en anere Sall, deen ass méi kleng, fir méi kleng Evenementer. Dee kéinte mär vläicht kréie fir eise Videochat mam Banannejupp a mam Banannejos a mat der Banannefamill. Bon, huet een eng Fro? Huet een eng Fro? Nee? Dat war also de Besuch vun haut am Groussen Theater. Wann der eng Kéier zu Lëtzebuerg sidd an der hutt d'Geleeënheet, da kënnt der selbstverständlech och dohinner eng Kéier kucke goen, e Spektakel oder sou. Schonn impressionant. Bon, an da kommen ech zeréck a mäin Haaptmenü. Hei mam Jérôme. An da maache ech mol erëm meng Webcam un. An ech hat Iech jo gëschter nach erzielt vu menger Medail, déi ech am Schwamme gewonnen hunn. Ech hu se fonnt. Hei ass se. Ja. Do am Schwammen, gesitt Der. An dann hei déi aner Säit, dat ass dann do d'Inscriptioun, gesäit een dat, den Datum. Wéi muss ech dat esou halen? Dat kann een awer gesinn. Ech hat dat virdrun esou an dann esou. Voilà. SC Era 1982. Ja. Mä meng Famill, mäi Bekanntekrees, jiddweree wollt, datt ech mam Sport ophalen an an d'Schoul ginn. Enfin, vläicht wollte si och net esou richteg, mee d'Schoul war schwéier an dofir konnt ech net méi esou vill Sport maachen. An jo, d'Resultat kenne mer jo. Mä hei ass meng Goldmedail. Ja. Bravo, merci, jo, merci Larsol. Du hues eng Goldmedail vun den Olympesche Spiller. Nee, et ass elo net grad eng Olympiad gewiescht. Et ass esou e Schwamm. Concours gewiescht, vun der ERA organiséiert, mat Schwëmmer aus anere Géigenden an jo ech ech duerft do schwammen. Ech war also nach jonk an ech hunn déi Course gewonnen. Jo, ech hunn, dat war eng komesch Geschicht, well ech sollt an enger anerer Course schwammen, mee do haten se vergiess mech unzemellen an dofir duerft ech dann an enger anerer Course schwammen an ech si Crawl geschwommen an déi aner si Brass geschwommen an dofir hunn ech gewonnen. An déi wou Brass geschwommen hunn, déi ware rosen, déi sote jo a firwat däerf heen kraulen a mär Brass? Ja. Mee egal, ech hunn d'Goldmedail. Also nach eng Kéier. Goldmedail vum SDE. Dat ass. Ech, ech, also, ech wollt dat just. Ne? Wësst der, äh, wéi den Hues leeft. Ok, bon, wat wollt ech soss nach soen? Salut Roby, moien Olga, merci, jo, merci, super, jo. Dann kucke mer eis bësselchen d'Aktualitéit un, oder wëllt der en Exercice maachen? Aktualitéit oder Exercice, oder fir d'éischt Exercice an dann Aktualitéit? Maacht eng Propositioun. Ech sinn do fir äre Wonsch ze erfëllen. Maja, da fänke mer mol u mat rtl. Rtl ass ëmmer gutt. Ass jo Niveau B2. Rtl.lu, Tëlee, Radio, Sichfunktioun, nanana an esou weider. Dir kennt den, de Site an hei War eng grouss Demonstratioun Nee zu Rassismus. Ronn 1500 Leit bei Demo virun der US-Ambassade. Jo, d'Michèle schreift Aktualitéit. Analyse grammaticale virun mat Dativ der US-Ambassade ass also eng Positioun, Ambassade ass weiblech an dofir virun der US-Ambassade a bei Demo. Bon, Nee zu Rassismus, da kënnt der Iech dat jo ukucken. Do si ganz vill Fotoen. An ech weess elo net, ob ech déi Fotoen hei all däerf weisen, well do ass jo bestëmmt Copyright drop. J'ai aussi le droit de respirer, Black Lives Matter, Stop Racism an esou weider. Ech schécken Iech hei de Link. Gisèle schreift, Aktualitéit oder Exercicen, dat ass egal. Merci. Jo, weltwäit ginn den Ament Leit op d'Strooss, dat an der Suite vum Doud vum US-Afroamerikaner George Floyd, deen zu Minneapolis Affer vu Policegewalt gouf. Dat an der Suite, bon, ech hätt einfach gesot, dat nom Doud, mee an der Suite vum Following the death, après la mort de George Floyd. Deen Artikel kënnt der iech jo dann ukucken, mat och Interviewen an do mam Plastik um Mikro an Audioreportagen och. Hire Mouvement nennt sech Lëtz Rise Up, Lëtz, net Letz, mee Lëtz. An d'Co-Organisatrice ass d'Marissa Darovella. Voilà, all d'Leit mat hire Masken. An hei hu mer och nach US-Korrespondenz vum Philip Crowther. Also vill Reaktiounen. An och d'Reaktioun vum US-Ambassador. Vum S-Ambassadeur. Jo, dat do ass déi amerikanesch Ambassade hei riets. Dat ass d'Entrée. Do ass den amerikanesche Fändel. An am Moment ass d'Wieder esou, also schlecht, wéi ëmmer. A wat hei interessant ass, hei hutt der déi englesch Iwwersetzung. Bon, ech liesen iech se da vir. Ech hunn iech héieren a soen iech Merci fir déi friddlech Protester, esou datt och aner Leit iech konnten héieren. Als Amerikaner musse mir individuell an als Natioun zesumme weider Efforte, den T gëtt net ausgeschwat, maachen, fir méi eng perfekt Unioun ze kreéieren an eis helleg Verflichtung z'erfëllen, déi mir eis géigesäiteg an eiser Constitutioun gemaach hunn, esou den J. Randolph Evans, Statement of Ambassador. Ech hoffen, ech hunn dat richteg virgelies. An hei hutt Der dann déi englesch Versioun, Fulfilling the sacred commitments. Wow! Verflichtung, wéi iwwersetzt een dat op Franséisch? Verflichtung, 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 Engagement. Obligation sacrée. Wow, dat ass ja schonn impressionant, dass se do vun helleg schwätzen. Voilà, also e ganz trauregt Kapitel, he? Wat wëlls de maachen? Ech hoffen, dass d'Situatioun sech berouegt, dass net nach méi geschitt. An dann deen nächsten Artikel. Wat hu mer hei nach? Jo, do si Leit an d'Tankstell agebrach, Cambriolage, gréissert Feier um Chantier vum Pont Buchler, Chamber-Santéskommissioun. Ah, op der Uni ass elo mol, elo mol, so for the moment, pour l'instant, keen Iwwerwaachungstool. On va pas faire des contrôles vidéo. Prinzipiell Decisioun ass nach net geholl, not yet taken, c'est pas encore définitif. Mee et muss ee awer och ëmmer d'Privatliewe respektéieren. Steeboch zu Breefort, jo, am Mëllerdall, do ware mer jo och schonn eng Kéier. Coronavirus, Vun 1296 Tester waren der 5 positiv, keng nei Doudesfäll. Jo, am Schengener Raum. Ah, hei Rockhal a Kierchbierg, déi extra Spideeler, wéi nennen se dat, wat se do opgeriicht hunn, déi gi lo zougemaach. Brauche se déi net méi? Et soll ee sech bei de Generaliste mellen, contactez les vos généralistes. Ah, déi 4 Centres de soins avancés, dat ass erëm typesch. Mir hunn also e franséischt Wuert do geholl. Dat si sou, wéi géing een dat op Englesch nennen, weess ech elo net, sou speziell Zelter. En Zelt. Ah, Zelt, Zelt, Zelt. Zelt. Special tents, ja, like en, en Ersatz. Like a substitute for an, uh, an hospital. Bon. Also, an da wollt ech awer elo nach deen aneren Artikel do huelen. Am Schengener Raum, jo, nei Musek, de Bensinn geet an d'Lut, oh, Therapië fir d'Heelung vun Homosexualitéit gi verbueden an Däitschland. Donc on interdit les thérapies pour soigner l'homosexualité, so they forbid the therapies déi zwee Punkten ass Pluriel, to cure homosexuality. Boah, deen Artikel maan ech natierlech elo net hei. Mir maachen nëmmen Uebst a Geméis. Wou ass dann deen? Do war awer e witzegen Artikel. There was some funny. Ah, d'Wiederprevisioune Lëtzebuerg déi nächst 5 Deeg. Reen, Reen, oh mei, Reen, Reen. Net super. D'Fro vum Dag, Ech liese ech reese léiwer an enger Grupp, alleng, an der Koppel, mat menge Kanner. Kënnt der dann och ausfëllen. Oh, ech fannen elo deen Artikel net. Hunn ech dee scho verpasst? Meenungen. Tatsächlech. Oder ass en nëmme op der Haaptsäit? Deier, ah do ass en. En deiere Spaass, deen ass witzeg. Wat schreift d'Michèle? Ech fäerten dëse Weekend vill Protester an Amerika. Jo, et gesäit net gutt aus. People have enough. D'Leit hunn es genuch. D'Michèle schreift, Conversion Therapy, ah esou heescht dat. Bon, also hei en deiere Spaass, deier, c'est cher. En expensive fun, so en amusement cher, e belsch immatrikuléiert Auto mat Plack Covid 19. Also hien huet déi super Iddi fir en Nummerschëld Covid 19 ze nennen. Voilà, dat sinn eis Frënn an der Belsch, nos amis en Belgique. Peace and love. Vous êtes les meilleurs. Super. Après le masque de Zorro, maintenant Covid-19. Merci. Also Respekt fir un esou vill Talent an wéi gesot net vergiessen, ech hunn d'Goldmedail am Schwamme vun der ERA krut. Ah, pour nos amis belges. Bon, also d'Coronakris ass omnipresent, iwwerall gëtt een un de Virus erënnert. Everywhere they remember you, they remind you of the virus, ils vous rappellent le virus. Esouguer Même, even, am Stroosseverkéier. Engem belschen Automobilist ass et nämlech gelongen, he managed, il a réussi, säi Gefier mat enger mat enger Corona-personaliséierter Plack unzemellen. Donc il a réussi à enregistrer sa voiture avec une plaque Corona. So he managed to register his car with a corona immatriculation, or how do you say that? Den eelefte Mee huet den Autofuerer d'Demande beim SPF Mobilité et Transport agereecht, donc areechen, il a introduit sa demande, he sent his apply, nee wéi seet een dat, seng Demande. Majo, da gi mer dat mol kucken. Seng Demande. Application, Request, jo. An dat mat Succès, well näischt Rassistesches oder Homophobes dropsteet, wier et kee Grond ginn, d'Ufro ze refuséieren, seet d'Spriecherin vum belsche Service public. Et géing ee jo kengem verbidden, säin Auto mat der Plack Gripp oder Erkältung unzemellen, esouguer HHH oder Hihihi goufen net ofgeleent. Kengem verbidden, et géing een, donc ça c'est et een, en, en refuse, verbidden, on interdit à personne, so nobody gets refused, they don't refuse to no to anybody, säin Auto unzemellen, to register his car, d'enregistrer sa voiture, mat der Plack Gripp oder Erkältung. Also du kanns egal wat op deng Plack schreiwen. Dat wier zum Beispill och eng flott Plack. Egal wat. Autosplack. Also och hahaha oder hihihi goufen net ofgeleent. Dat ass e Passiv an dat ass d'Verb oflehnen. N'ont pas été refusés, didn't get refused, rejected. Voilà. 1.000 Euro huet den Automobilist fir Covid 19 missen op den Dësch leeën. Hien huet missen, il a dû mettre 1.000 euros sur la table, he had to put 1.000 euro on the table. De gängege Präis, gängeg, ech géing soen de gängege, normale Präis, gängege, courant, habituel, voilà, common price, fir eng personaliséiert Immatrikulatioun an der Belsch. Zanter 2014 goufen iwwer 30.000 där Placke bestallt. Ass dat net fantastesch? Hey, just 12 Leit déi kucken, wat ass lass? Kee méi deen sech fir mäi Videochat interesséiert, Freides owes? Nee, ass net spannend mäi Videochat. Bon, egal, dir hutt verstan. An der Belsch hu se aner Problemer wéi soss an der Welt. Am meeschte gelies, jo voilà, Nummer eent. An deen aneren ass Twitter versus Trump, Blockéiere vum Kont vum Donald Trump ass net ausgeschloss. D'Kylie Jenner ass de bescht bezuelte Promi, där kennt jo Promi, Promi-Quiz an esou weider. Da kënnt der och e Commentaire ënnerschreiwen. Hei schreift den RTHell, Ech fannen d'Plack cool an d'Belsch souwisou. Eben e Belsch, do huet ee jo nees d'Bestätegung firwat et esou vill Witzer iwwert si gëtt. Bon, ech muss oppassen, net datt ech do elo eppes Schlëmmes soen, mee hie fënnt eben, datt dat bestätegt, ça confirme pourquoi il y a autant de blagues sur eux. Mä firwat net, 't ass e bësse witzeg, e bësse laachen, he? Ass schonn esou traureg, d'Liewen ass esou haart ginn alles. Maja, wann hie gär mat Covid 19 ronderëm fiert. Dat ass fantastesch, schreift d'Sarah. Merci Sarah. Kucke mer eis nach un, wat se op rtl, oh jo, do war och e ganz schlëmmen Artikel op rtl, dee war gëschter, oh den drëtten, virgëschter schonn, Schwangeren Elefant an Indien stierft un explosiver Ananas. Bon, dat ass leider e ganz trauregen Artikel, mee den Titel ass schonn impressionant, Un éléphant enceint en Inde meurt d'un ananas explosif. A pregnant elephant dies of an explosive ananas. Jo, wat ass geschitt? What happened? Onbekannter hu Friichte mat Sprengkierper gefëllt, like des pétards, explosives. An dës am Mond vum Déieren explodéiere gelooss, so and they let them explode in the mouth of animals, ils les ont fait exploser ou laissé exploser dans le la bouche, la gueule d'un animal. Den Elefant ass de 27 Mee, e puer Deeg nom Virfall, dat ass en Dativ, am Floss Veliar u senge Blessure gestuerwen. Et gëtt ugeholl, datt e versicht hätt, seng Wonnen am kale Waasser ze killen. So people think that he tried to um, killen. Dat ass net wéi am Englesche killen. Uh, to cool, to chill, de rafraîchir, de refroidir ses blessures uh, dans la rivière froide, dans l'eau froide. Il a eu des douleurs atroces, he had terrible pain. Geschitt ass dës Dot, cette action, This action happened am indesche Bundesstaat Kerala, schreift Times of India. De Kifer wier no der Explosioun gebrach gewiescht. De Kifer, c'est la mâchoire, je crois, hein? Mâchoire, jo, an am Engleschen the jawbone was broken, a été brisé, an en hätt net méi kéinte knaen, il pouvait plus mâcher, he couldn't chew anymore, sou e Garde-chasse, bon, Garde-chasse, c'est quelqu'un qui surveille les animaux, j'imagine, somebody who takes care of the animals. Et wier ee sech sécher, datt d'Déier op dës Manéier sollt ëmbruecht ginn, so they they are sure they tried to kill the animal of this way, ils sont sûrs que ils ont essayé de tuer l'animal de cette façon. Bis zu sengem Doud soll d'Béischt, l'animal, the beast, vill gelidden hunn, soll gelidden hunn, is supposed to have suffered a lot, supposé avoir souffert beaucoup. Op der Sich no Fudder huet hien de Bësch verlooss an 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 engem Duerf an der Ëmgéigend no eppes z'iesse gesicht. Donc il a quitté la forêt pour chercher de la nourriture, he left the forest in order to search for food. Weider heescht et vum Garde-chasse, datt een d'Täter wëll zur Rechenschaft zéien. Zur Rechenschaft zéien, on on veut les zur Rechenschaft zéien, resp. Il veut qu'ils répondent de leurs crimes, c'est comme ça, Rechenschaft, to call to account, jo, demander des comptes à. Fir déi grausam, cruel, cruel Dot. Eng posthum duerchgefouert Obduktioun huet erginn, si huet erginn, elle a eu comme résultat, had as a result, datt den Elefant Nowuess erwaart huet, son, l'éléphant a attendait de la progéniture, c'est ça, Nowuess? Nowuess, progéniture, jo, am Engleschen offspring, jo, next generation. Nowuess gëtt och bei den Hoer gesot, roots of regrowing hair. Repousse des cheveux. Mee hei ass Nowuess am Sënn vun en huet e klengen Elefant erwaart. Den Elefant war also schwanger, he was, she was pregnant. Yeah. Huet een eng Fro? Aarmen Elefant. Ech weess elo net op dat doten d'Foto ass vun deem Elefant. I don't know if this is the elephant. Jo. Lars Holl schreift, Oh nee, esou schrecklech, dat ass traureg, jo. This breaks my heart, schreift Lars Holl. So stupid. Completely. Bon, kanns näischt maachen. An dann komme mer bei den Eldoradio, mir hunn nach e bëssen Zäit, jo. Eldoradio, a wat hu mer do vun Nouvellen? Ah, ech maachen dat e bëssen, ech kucken dat fir d'éischt selwer, soss maachen ech iech dronken. Ech gi ganz ënnenhinner bei déi meeschtgeliesten Artikelen. Do. Eng Vëlosprimm, Der kritt méi Sue wann der mam Vëlo fuert, verduebelt. Vëlosprimm, Vëlosprimm. An Restaurante kënnen nees opmaachen. Dat war d'lescht Woch, dës Woch an haut. An zwee ass d'Gedenkfeier fir den George Floyd, Demo an der Stad, Let's Rise Up. De Parquet an Däitschland geet dovun aus, datt d'Maddie McCain dout ass. Oh, dat ass och eng ganz traureg Geschicht. Bon, schrecklech, schreift d'Sarah. Jo, ech weess. Dat ass eng traureg Geschicht. Maja, wat wëlls de man? An dann kommen ech bei de zum Schluss nach. Ech hunn en neien Exercice gemaach. Way! Wëllt der deen Exercice kucken? Nee. Ech wëll Äech en awer weisen. Nee. Also exercice.lu, exercice.lu, exercice.lu. Do ass se, funktionéiert erëm. Et si lo net méi esou vill Leit, déi de Site benotzen. Larsol schreift, All lives matter. Jo. Den Donald Trump hat jo gesot, Make America great again. An den Emmanuel Macron huet gesot, Make the planet great again. Wow. Mengen ech mol, hein. Ech wëll elo näischt hei falsch zitéieren, dass ech nach e Prozess kréien. Jo, also exercice.lu. An dat ass, d'Olga ass jo do. Deen Exercice maan ech och nach eng Kéier d'nächst Woch am Zoom mat Äech, mee deen Exercice ass esou schwéier. An de Pascal hat och no deem Exercice gefrot, an zwar ass dat hei, mat plus Artikel plus Adjektiv. An da klicke mer mol hei op, dat ass schonn eemol gekuckt ginn, mega Succès, zweemol gekuckt ginn, sechsmol gekuckt ginn, véiermol, wow, 25 mol, ech gi geckeg. Bon, also da maache mer deen do Artikel. An dat ass d'Consigne. Fëllt wann ech glift alles richteg aus. Bon, dat ass jo net schwéier. An dann hutt der hei mat plus Artikel plus Adjektiv. An als Artikel hutt der de Choix tëschent engem, enger, engen an da musst der och nach op d'Adjektiv oppassen. A lo kënnt den Trick. Do huet eppes geännert un der Presentatioun. Something changed in the presentation. Quelque chose a changé dans la présentation. Gesitt Dir dat? Do you see? Vous voyez? Keen deen eppes seet. Nobody says something. Dat ass ganz wichteg, nee? Fält Iech näischt op an der Presentatioun? Dir fannt, oh dat ass jo normal. Nee, dat ass net normal. Dat ass nei, that is new. Dat konnt ech virdrun net maachen. I couldn't do this before, je pouvais pas le faire avant. Jo, nee, fält Iech näischt op? Kee wëll eppes schreiwen? Et ass eppes anescht op der Säit. Keen? Mir hu jo elo schonn esou vill Exercicer gemaach op där Internetsäit, mee dat do ass elo déi éischte Kéier, datt ech eng aner Presentatioun hunn. It's the first time I've changed something in the presentation. No longer listless, nobody says anything, highlighting, yes, thank you, thank you, thank you. Ech weess, fir iech ass dat normal, mee dat ass net normal, well bei Learning Apps Do konnt een näischt änneren, you couldn't change anything. Oder ech hunn e Feeler gemaach, ech weess et net, mee ech hunn elo tatsächlech, den Titel hei ass bold an ech hunn d'Méiglechkeete mat Faarwen ze schaffen. Dat ass en HTML-Code, dat ass keng Optioun, ech muss dat individuell maachen, dat ass net einfach. Jo, mat ass always Dativ, richteg Larsol. Also do hutt der dann männlech, mat engem groussen Auto, mat engem groussen Heft, sächlech, mat enger grousser Dier, weiblech, an am Pluriel, do kënnt da keen Artikel, mat groussen Autoen, mat groussen Haiser, mat groussen Dieren. An hei hunn ech och erëm bold gemaach. An dann hoffen ech, dass der elo, ja richteg Michèle, verschidde Faarwen, different colors. Finally, after years and years, months and months of training, I found out how to do that. Trying out. It's not uh, learning apps, uh, also ass do, wéi soll ech dat erklären? Um, zou, they are like closed. It's not that easy to change anything. So. Also, wat schreift der dann hei? Ech sichen en Haus mat. Hei steet schonn d'Adjektiv, da braucht der hei just den Artikel hinzeschreiwen. Ja, Olga, dat ass ganz hëllefräich. Merci, Olga. Ech wousst jo, dass, dass du dat géings mierken. Äh, Dir hutt och déi heite Funktioun äh, mam, äh, mat der Hëllef Afficher des indices. Wann der déi klickt, dann äh, kritt der den Indice. Dat ass och praktesch, wann der wëllt äh, während dem Exercice eppes kucken. Wann der elo net wësst, jo wat ass dat doten elo, da kuckt der hei, ah, Gaart ass männlech. Ech kann den Indice zwar net réckelen, mä dat ass egal. Also äh, kann ech hei hischreiwen. Äh, nee, et ass nëmmen grouss, ha? It's always grouss. The article, uh, the adjective is always grouss. And you just have to put in the right article and the right ending for grouss. Ech sichen en Haus mat engem grousse Gaart. Ech äh, sichen en Haus mat enger grousser Terrass. Da geet ëmmer no dem selwechte Prinzip weider. Vergiess d'Nummer net, Sarah. Don't forget the number. Äh, ech sichen en Haus mat engem Späicher ass männlech, also groussen, an wéinst dem S fält hei den N ewech. 4 Keller männlech, also männlech kënnt der kucken, männlech engem groussen, voilà. Mat engem groussen mat N, mee den N fält ewech wéinst dem K. Ja Sarah, merci Larsol. Mee vergiess äh, den ähm, Nummer net. Don't forget the number, please. N'oubliez pas le numéro. Jo. Ah, 15 Leit, déi awer kucken. Merci. Freides owes, dat ass net esou evident. Äh, de 5. Sarah! Sarah, schreif d'Nummer, Nummer, le numéro. Without the number I cannot check. Schreif wann ech gleef d'Nummer virdrun. Sou. Schreif wann ech gleef d'Nummer virdrun. Nummer oder an dësem Fall Ziffer. Don't forget the number, n'oubliez pas le numéro, le chiffre. An dann den Numéro 5. Voilà. Oh, Larsol ass scho beim 6. Richteg, Larsol. Buedbidden ass weiblech. Und da kucken ech weiblech. Enger grousser Dier. Ja. Mat enger grousser Buedbidden. Mat engem grousse Buedzëmmer. Gisèle, all dat geet net. Buedzëmmer ass schéint Buedzëmmer. Dat ass sächlech, also mat engem groussen an den N fält ewech. Mais Gisèle, elle fait un mélange entre ER et EN. C'est magnifique. Très bien, Gisèle. N'oubliez pas, René, ça existe aussi en féminin. Mat engem grousse Buedzëmmer, mat enger grousser Buedbidden. Toilette! Olga, richteg, mat enger grousser Toilette. Ja, sorry Sarah, ech hat déi falsch Nummer dann. Jo, bah, ech hat keng Nummer, dann hunn ech der falsch getippt. Allez, nach 5 Minutten. Schreiwen, schreiwen, fëllt esou vill aus wéi et geet. Da kann ech är Feeler direkt verbesseren an da gesinn ech wat net klappt. Da kann ech iech eng Erklärung ginn. Wann der net eens gitt, ah ech ginn iech mol och nach de Link vum Exercice, dee setzen ech iech heihinner. Voilà, da kënnt der doheem ëmmer erëm spillen, spillen. Jo, les toilettes mat enger grousser, ech sichen en Haus mat enger grousser Toilette. An dann den 8, Olga, richteg, Stuff ass weiblech, also mat enger grousser Stuff. 9, nee Michèle, Stuff ass mat engem groussem, dat geet net. Dat ass entweder engem groussen oder enger grousser. Don't mix the endings. 9, Larsol, richteg. Enger grousser, well et ass Plaz, ass weiblech. An dann nach 3 Minutten. Three more minutes left. Jo Olga, richteg. Larsol och richteg fir den Ding, merci. Also der musst ëmmer hei kucken, ass dat männlech, weiblech, sächlech? Zëmmer ass sächlech, Heizung ass weiblech, all déi Wierder op UNG, déi si weiblech. Mä bon, dat ass net esou weider. Jo Gisèle, René ou André, merci, ou Claude ou Claudette. Ah, les... L'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose. Désirée, jo. Ah, elo kommt der. Also, mat engem grousse, kann dat, mat enger grousser, an dann den 12, mat engem grousse Kino, jo. 13, Kichen ass weiblech, mat enger grousser Kichen. Jo. Dusch ass och weiblech, enger grousser Dusch. A Balcon, e schéine Balcon, dat ass männlech. Mat engem schéinen J'aime, j'aime la vie, voilà, mat engem schéine Balcon. Junge, warum hast du nichts gelernt? Mäi Jong, firwat hues du kee Sport gemaach? Kuck der de Pjanic un, deen huet esouguer eng Villa mat Kino a Schwämm. Jo, huet een eng Fro? Larsol, alles richteg. Well dat ass wierklech net einfach fir eis Frënn, déi Lëtzebuergesch wëlle léieren. An dofir sinn ech frou, dass dat do elo esou geklappt huet. Ech hunn awer gesinn, am Ufank hat deen een oder aneren, deen hat Schwieregkeete vun Iech, dee wollt aner Adjektiver asetzen. Ech muss dat iergendswéi. An dann hoffen ech, allez, nee, elo kee Banannejupp méi, gëtt vläicht ze vill, loosse mer net iwwerdreiwen. Dann hoffen ech, dass der moar och kucke kommt um 21 Auer. Da maan ech erëm e Videochat iwwer Aktualitéit, him an hien. Ech schreiwe mer et grouss op, ech hoffen, dass ech net vergiessen. No longer listless mat ville grousse Banannen. Keng Chance, den N fällt ewech, déi N-Drops. Merci Sarah, Olga, villmools Merci Jérôme, Äddi, Merci Olga, dat ass gär geschitt. Merci och Olga, datt s de ëmmer nees kucke kënns, dat ass super léif, mir sinn nemmi zu esou vill. An jo, da war et dat, he? Schéinen Owend. Schéinen Owend a bis muer um 21 Auer. Okay. Mir ginn dann. Au revoir.